ariv 7 er tanto. Mersi ou fidel o randevou pou nou zournal an kreol dan laktialite sa samdi la. Finn diskit azordi plizier size dan biro politik MSM, recount dan nimero 19, eleksion dan Rodrig ek osi adezion bann nouvo manm. Nou pou fer lepwin dan sa zournal la. 600 milion roupi pou dekese par gouvernman pou ed bann planter ek osi bann fami ki finn afekte par Batsirai. Kabine finn donn so laval yer. Redwir kou stokaz, plant kann high-tech ou ankor ogmant lapar bann disik spesial, otan bann rekomandasion ki dan rapor Labank Mondial pou sekter kann, rapor ki finn prezante azordi. Nouvote lor MBC avek lemision Darshan lor Tel FM ek Radio Mauritius, sak samdi ziska le 15 out. O komiser Lenn dan Moris, Nandini Singla, ti dan Moka azordi pou kou danvwa. Ek andeor nou bann frontier, Batsirai finn bien kraze lor Lareunion, li pe koste osi ek Madagaskar aster la, 600 000 dimoun direkteman menase. Madam, mamzel, misie, bonswar. Biro politik MSM finn abord recount dan nimero 19 ek mintien Ivan Collendavelloo kouma depite sa sirkonskripsion la. Pravind Jugnauth finn deplor latitid lopozision ek ape rapel ki lakour finn konfirme ki napa finn ena okenn frod. Lider MSM finn presize ki pou bizin fer enn lanket lor bann anomali. Premie Minis finn osi afirme ki napa finn pran okenn desizion konsernan mintien eleksion rezional dan Rodrig. Li dir ki li ape swiv sitiasion de pre. Mo propoz ou enn kontrandi, Valérie Kali. Se lakour ki finn amenn lexersis rekontaz dan nimero 19 e se ankor lakour ki finn vinn dir ki pa finn ena frod an 2019. Pravind Jugnauth ti pe reponn a enn kestion lapres lor bann petision elektoral. Sa tem la finn aborde pandan reynion biro politik. Lider MSM estime ki bizin respekte verdik dezirn. Enn lanket bizin fer lalimier lor bann anomali ki finn releve. Mo bien kontan ki ziska zordi, malgre tou sa bann petision ki'nn mete, mo pe koz bann petision kot dan enn kote finn rann zizman, dan enn deziem kote, bann petision ki ti pou al ekoute divan lakour, me ki bann petisioner zot mem zot inn retir zot petision, ziska ler pou sa bann petision la, inn vinn prouve ki ti nek fer bann alegasion. Inn vinn prouve ki sete bann foste. Inn vinn prouve ki pena okenn verite ladan. E pa bliye mwa, mo mem personelman, mo'nn fer lexperyans. Kan mo ti kandida dan sirkonskripsion nimero 11, kot mo'nn perdi, kwa, par 38 vot, right? Me mo pa'nn al dimann recount, mo pa'nn al konteste devan lakour, mwa. Parski mo'nn touzour fer konfians le sistem elektoral. E mo'nn touzour aksepte le verdik de lapopilasion. Kan popilasion inn elir lezot dimoun o detriman de lezot, ou bizin aksepte sa. Ena sertennman bann kiksoz ki'nn demontre ki dimann explikasion. Me biensir, sa bann diferans ki'nn trouve la, be bizin, lakomision, li pou bizin fer so lanket, li pou bizin gete ki'nn kapav inn arive, ki'nn pase. Pa finn pran okenn desizion a se stad lor mintien ou pa bann eleksion rezional dan Rodrig. Premie Minis dir ki pe swiv sitiasion de pre. Nou pankor ariv a enn desizion, me an tan e lie, biensir, si ena kiksoz, mo pou anons li, biensir. Kone, kan nou ti disoud Lasanble, be, pa ti ena okenn ka. Kanpagn inn koumanse, malerezman. Eski tou port a krwar ki nou bizin ranvwaye? Nou pe swiv lasitiasion. E sa, li enn posibilite. Antouka, definitivman, li enn posibilite. Ot size a lazanda, kanpagn vaksinasion kont COVID-19. Pravind Jugnauth dir ki li not enn lintere pou ladministrasion vaksin ek pou booster doz. Ena bann diskision ki ankour pou resevwar serom pou bann zanfan apartir laz 5 an. A enn kestion lapres lor esouman petrolie batan pavion morisien o larz Sin Filip dan La Reynion, Premie Minis dir ki bann demars finn antreprann par propriyeter la pou fer remork le navir. Li finn egalman remersie le prefe de La Reynion pou so led. 147 nouvo aderan finn rezwenn Mouvman Sosialis Militan. Biro politik sa parti la finn avaliz zot demann azordi, finn anons zot nom dan reynion biro politik ki finn prezide par lider MSM, Pravind Jugnauth. Li finn dir ki ena plizier demann pou rezwenn so parti ek ki sa bann demann la pe tret zot dousman, dousman. Pravind Jugnauth finn osi anonse ki finn met dibout enn komite pou prepar 40 an parti lane prosenn. Kanta sitiasion politik, lider MSM dir ki li konstan dan manier li dirize. Anou retrouv Valérie Kali. Premie reynion biro politik MSM depi oktob dernie finn dir inpe plis ki 2 zerdtan. 40 an parti lane prosenn, se enn de bann tem ki finn diskite. Finn met anplas enn komite pou prepar sa laniverser la, bann reynion dan bann sirkonskripsion pou fer dapre protokol saniter ki anviger dan pei, presiz lider di parti Pravind Jugnauth. Li rapel ki le MSM finn o gouvernman pandan 27 an, so kontribision dan progre ek devlopman pei pa kapav met de kote. Mo krwar tou dimoun konn kontribision di MSM dan progre e devlopman nou pei. 27 an nou finn o gouvernman. Mwa, mo finn Premie Minis mintnan depi kelke tan, e sa kantite bann inisiativ ki nou'nn pran, sirtou pou ki fer nou pei devlope, progrese ankor plis, tou dimoun trouv li. Si enn dimoun ki obzektif, li bizin rekonet ki kantite lepei pe progrese. Evidaman, ena ankor boukou travay pou fer, me sirtou dan enn peryod kot nou finn konn la de lane siksesif, kot nou bizin fer fas a enn pandemi, e kot lemond pe bizin fer fas a enn pandemi. Donk, non selman ki noumem nou'nn afekte, me seki finn ariv lemond finn afekte nou osi ankor plis. Donk, nou, biensir, nou pe get lavenir avek boukou doptimism, e biensir, nou pou travay pou ki lane prosenn, li vinn ankor enn lot gran moman dan listwar nou pei. Lider MSM dir ki so parti an prezans plizier demann dadezion ki pe trete ofir e amezir, set finn avalize zordi samdi. A enn kestion lapres lor sa bann nouvo manm dan MSM la, Premie Minis ek lider MSM dir ki li konstan dan so fason panse ek dan zestion so parti. Mo poz ou lakestion, eski lopozision, seki pe dir, hein? Mo ena kapasite kontrol lespri tou dimoun? Parski dimoun inn plin ek zot. Ou'nn get sa feyton ki pe rekoumanse ant Bérenger ek Dokter Navin Ramgoolam? Bann dimoun ki pena kredibilite. Yer, enn Paul Bérenger pe dir, piblikman li dir, nou dispoze travay ek Parti Travayis, me san Dokter Navin Ramgoolam. Zordi, nou pe al diskite avek Dokter Navin Ramgoolam. Yer, enn dimoun pe dir li, dan so parti, pe dir li, li bizin sed leadership e met enn lot dimoun kom lider. Li aksepte pou al diskite. Bon, sakenn ena so prop dignite. Mo'nn viv li, mwa, avek Paul Bérenger. A enn moman, dan listwar de mo parti, kan mo ti lider, kot Paul Bérenger ti dimann mwa, mo bizin demisione, mo bizin kit leadership pou met enn lot dimoun kom lider. Ou realize? Me ki manier li fonksione? Se poukwa ou trouv MMM, li kot li ete zordi. La, aktielman, ena bann manm di MMM ki'nn plin, inn degoute. E se poukwa ou trouve, kan zot konpare, zot trouv nou lalign drwat, nou. Nou lalign finn touzour drwat. Kestion egalman lor pos lider lopozision. Ki pou arive, mo pa kone. Ou pe dimann mwa lider lopozision, kisannla pou lider lopozision. Me enn zafer mo kapav asire. Antouka, enn Premie Minis, nou, dan nou kote, nou res konstan. Nou la, nou. E mo fer fas a ninport kisannla ki vinn lider lopozision. Premie Minis finn egalman dir ki tou remaniman ministeryel o sin di kabine pou kominike an tan e lie. Mo ti ape dir ou li dan tit, Konsey de Minis finn donn so laval yer, gouvernman pou dekes 600 milion roupi pou pou enn plan post-Batsirai. Premie Minis explike ki sa fon la pou sirtou ed tou bann ki'nn afekte par siklonn pou redibout lor zot lipie, pou osi servi sa kas la pou konsolid bann infrastriktir piblik apre pasaz Batsirai. Pravind Jugnauth finn osi dir ki bizin fer bien atansion kan ena siklonn, enn deklarasion ki li finn fer a lapres apre biro politik MSM azordi. Bann lezot detay avek Abdel Bolaki ek Valérie Kali. À l'heure du constat post-Batsirai, c'est la solidarité qui primait, selon le Premier ministre. Pravind Jugnauth finn abord cet élan de soutien lors du bureau politique du MSM ce samedi au Sun Trust avec une pensée à un motocycliste décédé jeudi matin. Toudabor, mo sinpati a bann fami e bann pros, parski li bien, bien tris kan enn dimoun, pe inport kan, me li perdi enn pros, li perdi enn manm de so fami. Meteo inn fer so travay. Kan inn ariv moman kot bizin anlev bann klas, inn anleve. Me meteo inn osi dir ki bizin fer bien atansion, parski ena enn avi de divan ki for e enn avi de lapli osi ki pou kontigne tonbe pandan plizier zer. E donk, nou finn atir latansion dimoun ki apre ki inn anlev bann klas, ena bann kondision ki prevalwar dapre letan lor nou pei, kot dimoun bizin pran prekosion. Le chef du gouvernement finn osi pas an revi bann diferan sekter afekte. Pravind Jugnauth dir li pe asire ki bann fami ou bann peti operater ki finn touse par le siklonn, zot bien ankadre. Se dan sa optik la ki le minister des Finances pe mobiliz 600 milion roupi sou enn plan de soutien post-cyclonique. Pou bann dimoun ki'nn afekte par le siklonn, evidaman, nou'nn fer enn swivi avek komite ki a sak moman inn monitor lasitiasion e inn pran tou bann dispozision ki bizin. Nou'nn touzour ena konsiderasion pou bann dimoun ki finn afekte par le siklonn. E donk, nou'nn pran sertenn desizion pou nou kapav vinn an ed avek bann dimoun ki'nn afekte. Lalokasion pou fer kom swi: a bann planter dan le sekter non-sikre atraver le Small Planters Welfare Fund, a bann fami afekte par Batsirai apre enn etid de lapolis, ek pou repar bann infrastriktir ek lekipman piblik ki finn andomaze par le siklonn. Pwi pou bann peser, apart alokasion de move tan, le Fishermen Welfare Fund pou ofer zot enn asistans spesial sou se plan ded. Premie mezir ki nou'nn inporte, se enn fon, nou'nn dekes 40 milion roupi sou Prime Minister's Relief Fund pou vinn an ed bann fami ki pli touse. Dezieman, bann planter ki bien touse par sa siklonn la, nou'nn dekes 60 milion roupi pou donn enn one-off grant de 6000 roupi a tou sa bann planter la. Trwazieman, nou'nn vini avek enn fon de 500 milion roupi. 500 milion roupi pou tou bann problem lie a linfrastriktir. E osi pou netway tou bann, nou dir li bann landrwa ki'nn bien afekte par sa siklonn la. Ena osi la DBM ki pou soutenir partikilierman le sekter de lagrikiltir ki finn tre touse par Batsirai. Ainsi, la DBM pou etann enn nouvo program de pre spesial a tou bann planter du pei. Le gouvernman pe swiv de tre pre la miz a exekision de se plan ded de 600 milion roupi, afin ki bann ki finn afekte zot kapav relev zot o pli vit apre le pasaz du siklonn. Prezant azordi rapor Labank Mondial pou reget sekter kann dan Moris, enn rapor dan lekel ena plizier rekomandasion pou devlop ankor plis sa sekter la, parmi ena ki gouvernman finn deza fini met dibout. Sarah Ono ape donn nou plis bann detay. Labank Mondial inn formil so bann rekomandasion pou politik sekter kann a sik dan Moris. Parmi ena rediksion bann kou o nivo bann exportasion, kiltir high-tech de la canne à sucre ek logmantasion de lapar bann sik spesio. Bann rekomandasion ki pe fer lobze de plizier atelie de travay de tou bann parti konserne sa sekter la. Kan Labank Mondial inn soumet so policy note an desam 2020, zis apre enn lekip inn travay, e ena boukou bann desizion ki gouvernman inn deza fini koumans adopte, e parmi zot pou trouve Le warehouse ki pe al konstrir a Jin Fei, kot Labank Mondial inn dir bizin bes bann kou, bann lozistik lor export disik. Donn harvester pou lakoup 2021. Le harvester inn travay, inn fer anviron 6000 tonn kann pou lakoup 2021. E la, nou pe al aste enn deziem harvester pou met a la dispozision bann ti planter. Ena enn seri de mezir, si nou adopte sa, li pou ena enn linpak toutswit lor nou sekter kanier. Nou la pou ede, pou support, kouma nou apel sa. Donk, nou donn bann asistans teknik ki ankouraz e build capacity de bann dimoun, de bann fonksioner e tou bann sector stakeholders pou zot kapav pran bann desizion. Sertin de sa bann rekomandasion la, zot deza met an pratik. Minis Maneesh Gobin pe souligne ki plizier mezir inn pran dan bidze an faver sekter lakann. Nou ti dir ogmant itilizasion bagas, prodiksion elektrisite, nou deza pe fer li. MCIA pou konstrir enn nouvo storage facility, e sa, dan le long term, li reduce cost. Donk, ena sa bann rekomandasion ki nou deza pe inplemante. Dan lindistri, zot kone ki trwaziem rekomandasion ki ena ladan, se ogmantasion proporsion de special sugars ki amenn pli boukou bonbon pri. Donk, sa deza pe fer. Nou konsilte bann stakeholders, gran planter, ti planter, izinie, tou dimoun. Bann zafer ki nou pou kapav inplemante, nou inplemant li. Rapor la, li disponib lor sit MCIA. Labank Mondial pou fourni Moris enn expertiz teknik pou lamiz an pratik de sa bann rekomandasion la. Ek nou koz lamer aster la, avi gro vag li res an viger ziska 10 er aswar azordi. Prezans siklonn intans Batsirai ape kontign zener bann gro vag. Lamer pou bien move avek bann laoul 5 a 6 met. Piblik bizin fer bien atansion ek fode pa ki zot al dan lakot wes, akot kapav ena radmare. Finn deplway bann gran mwayin pou sov 11 manb lekipaz Tresta Star, enn tanker batan pavion morisien, e ki finn fer nofraz dan Sin Filip, La Réunion, zedi aswar. Bann operasion dan lamer finn deroule dan bann kondision difisil akoz Batsirai. Bizin kone ki finn solisit led bann lotorite dan Moris pou remork Tresta Star ziska Port Louis, enn levennman ki nou bann koleg Réunion La Première ape swiv. Kou danvwa lemision Darshan azordi dan MBC par O Komiser Lenn dan Moris, Nandini Singla, enn lemision ki pou kapav swiv lor Tal FM ek Radio Mauritius tou le samdi ziska le 15 out 2022, dan kad 75 an lindepandans Lenn. Lobzektif, rapel devlopman sosio-ekonomik Lenn ek osi bann relasion spesial ki ena ant nou de pei. Anou al Rodrig aster la, kot finn anrezistre 423 nouvo ka COVID-19 pandan dernie 24 er, ena aster la 2628 ka aktif laba. Bann dernie sif ki finn kominike par Franchette Gaspard Pierre-Louis, portparol High Powered Committee lor COVID-19. Anou ekout li. Nou ena mintnan enn sel sif ofisiel ki nou gagne pandan lazourne. Donk, bann sif, li kontabilize de minwi a minwi. Nou'nn anrezistre 423 nouvo ka de personn kontamine par la COVID-19. E sa ramenn nou a enn total de ka aktif de 2628. Donk, le nomb total de ka aktif, 2628 ka a se zour. E nou ena, biensir, lamazorite, plis ki 98 % asinptomatik. E nou ena 16 pasian o sant de tretman de Mont Lubin, don kat sir oksizenn, me zot eta de sante zize stab, e nef admi a lopital de Crève-Cœur. Donk, an tou, 25 personn admi. Kanmem, li enn lokazion pou redir a tout lapopilasion linportans de respekte tou bann zes baryer, linportans de pa negliz sa responsabilite ki nou ena sakenn pou ki nou asire ki nou kapav lite o pli vit. Nou enn bon sign, nou trouv enn nomb ki pe bese. Yer nou ti ena plis de 500 ka, zordi nou ena 423 ka. E si nou kontigne nou zefor, nou tou, nou sir nou pou kapav fer sa viris la kit Rodrig le pli vit. Andeor nou bann frontier, Madagaskar pe prepar li pou fer fas a enn deziem siklonn mwins ki de semenn apre tanpet Ana ki finn fer pre 10 mor. Bann responsab laba ape per atansion ena glisman terin ek inondasion. Enn parti bann lekol finn ferme yer pou akey bann refizie. Bann abitan kapital pe bizin poz ros lor twa zot lakaz pou li pa anvole. Anou get aster la bann nouvel letan avan nou referm sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn avertisman gro vag res an viger dan Moris ziska 10 er aswar. Bann niaz depi lest pou inflians letan parfwa. Pou ena niaz ek osi lapli azordi aswar ek dime gramatin, prinsipalman dan lest ek lor plato santral. Kapav osi ena brouyar. Informasion siplemanter, tanpet tropikal modere Cliff finn afebli an enn depresion. A 4 er tanto, Cliff ti anviron 2695 kilomet lest Moris. Mare ot dime 4 er 14 ek 16 er 14, mare bas 22 er 22 ek dime 10 er 45, soley pou leve dime gramatin 5 er 56 ek li pou al dormi pre 7 er mwin 10 tanto. Nou'nn ariv lafin sa biltin la, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Bon wikenn lor MBC, kontign port ou bien, a tre biento.